Үтүө күнүнэн оҕолоор, бүгүн миигин кытта художественнай музейга ыалдьыттаан, чэ, көрө барыахха. Аа, наһаа үчүгэй хартыына дии. Дьиҥнээх кыыс хаартыскатын курдук. Бу Иван Иванович Попов «Поздняя осень» диэн хартыыната эбит. Ону суруйааччы Суорун Омоллоон Абакайаада диэн ааттаабыт. Абакайаада диэн кимин билэҕит? Кини олус кэрэ сэбэрэлээх саха кыыһа үһү. Кинини Семен Дежнев диэн айанньыт күндү түүлээҕинэн эргинэр нуучча киһитэ кэргэн ылбыт. Кинилэр памятниктарын биһиги куораппытыгар көрбүккүт буолуо. Бу хартыынаҕа саха кэрэ кыыһын көрөбүт. Күндү түүлээхтэн тигиллибит кыһыҥҥы таҥаспыт көстөр. Бэдэр тириититтэн сонноох, үтүлүктээх, сахалыы курдаах. Киис тириититтэн дьабака бэргэһэлээх, моойторуктаах. Кыыл түүтэ дьиҥнээх курдук, худуоһунньук олус үчүгэйдик уруһуйдаабыт. Санаан көрүн, эһиги кыһыҥҥы таҥаскыт төһө ыйааһыннааҕый? Оттон абакайаада бу таҥаһа төһө ыарахана буолуой? Тымныыга дьиҥнээхтик көрөрбүт курдук. Маннык халыҥ таҥастаах төһө да тымныыга таһырдьа өр сылдьыахха сөп. Аны көрөн Саха сирин кыһынын билбэт дьон олус интэриэһиргиирэ буолуо. Оҕолоор, Онтон эһиги бу хартыынаҕа тугу сөбүлээтигит? Аралдьыйа таарыйа онньуохха хартыынаҕа туох уларыйбытый? Эппиэтин манна көр. Өйдөөн кэбиһин, бүгүн Абакайаада диэн саха кыыһын биллибит. Кэлэр биэриигэ саҥа хартыынаҕа көрсүөххэ диэри, бакааларын.